Hwnkhe borok alka khe tongna bwla na? Oh. To borok bai se malai siran ta swkang. O kaham rok bai se malai siran ta. Ei, nini mung tamo sakha da? Bijay Debbarma, nini khe? Bo parani? Manwi da, nini khe? Bo class bo sakha de? Class 4 o? Bo school o? Don Bosco o, nini khe? Class 2 o, nwng Don Bosco no? Bah, very good. Bo class mung sakha de? Nwng Don Bosco o? Hwnkhe? O jaga phone o. Nini khe? Obo Don Bosco de, Don Bosco de? Oh, tamo se na. Kaham khe pori do. Kaham khe pori hwnkhe se doctor rok, engineer rok, scientist wng manai. Doctor wng nang muchung scientist rok. Ha? Kaham khe pori khe wngwi manai. Bujikhya? Norok phuru thwngnai football rok thwng. Football thwngo na? Nang football rok ri khainai nang ma do. Hare. Hare. Kaham khe pori do. Nong sir songni kok rok khna di. Chini Ampra amchaini chini Onath Ashram bo. Sal koloma romo oro chini Onath, chini cherai rok borok tongo. Hwnkhe ang bo phainani jora bo maya kho, phiya ba tini jora mankha. Aboni bagwi tini ani achaima salno rwgwi ang every year no ang chini lukurokno kisa misa chamung rok pai eba hamjakmung yapharo eba khata kolomni bisingtwi bo ang chini cherai rokno hamjakmung yapharo. Abo hai kheno tini chini oro chini orphan house je tongmani ang oro tini phai bono kisa misa haino mukumu hai khlai ang bono rina bagwi phaimani. Aboni yagulo chini tei kisa Sonpara kamio tongo, aro bo khoroksa chini takhuk sal koloma romwi bo ponchayat o bo nok demand khai phaimani, phiya ba bo tak bo maya kho, hwnkhe ang news mankha chini leaders ni bisingtwi. Bo din daily no samung khlai no bo rojgar khai chajao, phiya ba bini amoni karwi nok tangnani mungsa lama kwrwi. Aboni bagwi bo, bono chwng tini ang decide khaikha. Tini ang je birthday, every year haino kisa misa kwtwi rok phano nogo pai chalai, abono karwi khibiwi ang tini o rang bai tini chini takhukno nok tangwi rinai, jahate bo sorkari nok maya sak tongdrop phano wngwi tong sito, o watwi jora belai bo birman wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng bono tongdrop no tangwi rinai, aboni yagulo chwng bono government je bini manthai, bini je maya tongmani bebak chwng bono tikhlainai.